Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 4 tarík Marc 2020. Añí Nur Hawal. Onoráre Rohingya MCN ottí aziyar hotá, uzoye mon hoódde híte Rohingyare hondila damicai goijjé dé, híyanor kissú hotá, kainsu kaiye ziti faille ba faisala óibo dé, híyanor kissú hotá, Maldifor hodún de asé kissú Rohingyalla mamala goríbo hoódde, eriyar kissú hotá, ar foinno seni tuwa salam gorér kissú Rohingyaye, tóile híyanor kissú hotá, añí uldha zaiyum. Foinno seni tuwa salam gorédde híntur hotá zaiyum. Foinno seni keéne tuwa salam gorédde hoilé, aijja 3-4 bosór fan kissú maincé ar kissú maincére fuñzafuñzi gorér. But fuñze fan fuñzedde no, ijjotor fuñzedde. Kissú manúic en hoilé elóm no tákile uggúa amam manúic loi háñttua gadá loi fuan bóle. Uggúa amam loi háñttua gadá loi fuan. Aró bicí bottor mesal asé, añí ikká no zaide hóraf. Uggúa amam loi zodi háñttua gadá loi fuan zodi ói dóile ar baki ek gadár gadágiriye gór baán nuaçe. Kiyá gadá táile hoi fare dé góror mazé hoddúr bekuf, hóraf bura ham óde yián. Gadáye kiyóre no corma. Gadá niye zodi aijja hailla só biyaibo falla, ibáye, ibár feçot só asé falla, yían uddá no corma. Ijjot no goré. Gadá nilla oppaye mottor híte sodor bodor gorá cúru goré. Héndilla gadá hoóde ibá, héndilla gadá. Tóile uggúa amam maincótte hédun gadár ahol táile, háñttua gadár ahol óile hondilla óibo manúic ibá, yíanoré fikir goríbolla. Tó kissú maincé korib 2-4-5 bosór fan ar hodún manúic rahábari gorédde zanoyar addúl goríyoré, hítarar hálot hondilla de yían. Ítarar hálot hondilla. Zanoyar addúl gorí rahábari gorér, lekin zane de no. Kuran foilló híin ó golot, hádis hoóde híin ó golot. Kiccú hádis Kuran onoráre zanibolla, fúnibolla bóliyoré diya giyé de asé. Kissú de asé bitiror babote hotá ókkol tuli ainné. Ene, utiror babote hotá ókkol tuli ainné, onoráre ekkán diyé de asé, endilla pec goijjé de asé. Iín mozin solto hoiyé de no, añí yían hoói no farir. Iín mozin solto hoiyé de no, endilla manúic asé en hoiddé. Endilla bekuwacor manúic asé en hoiddé. Tóile bitir fañs rokát, háñt rokát, endilla endilla hodún hoódde yá. Iín óilde ki manúic raábari gorédde. Háñt rokát bóle bitir, age age nobi ókkol giyói de ítara foijjé né hoó zani, ehónor ottór gine to honó amam uddá noforér. Kiyá, zar busé te Allahu Akbar en hoiyóre de asé niyot bañdí féladde eçé. Háñt rokát duniyair mazé tin rokát noforér, háñt rokát honó foribó? Toi fañs rokát en hoór uá. Tin rokát foitté uddá siri siri foredde eçé, háñt rokát honó foribó? Toi endilla hodún hotá hoódde asé. Ar ítarar físali, ítarar e cék híinor ficottí ki neele, manúic híinor ficottí hotá ki neele, manúic híinor hotá ki aiyé ane, ítara hoddúr manúic sóiyi de yían, yían zanibálla bóli onoráre hotá uin diya giyé, hoddúr zane de, Kuran hoddúr fori zane, hádis hoddúr fori zane, hádisor maáni hoddúr tuli zane, Kuranor maáni hoddúr tuli zane, híinolla bóli cis híin onoráre diya giyé de. Tóile manúic híinor fise e maincé raábari gorér, hítarar fise hodún óde anda ókkol duñredde asé, háñttua háñttua gadár ahol loiyóre duñredde asé. Yá óite no, híin dec báñgilota, Rohingya thémedor hélaf goríbolla bóliyoré, thémedor hélaf goitté goitté hádis Kuranor hélaf uddá gorá cúru goijjé. Zok, gorédde Rohingya thémedor hélaf, mane, héçe goitté goitté hádis Kuranor hélaf uddá gorá cúru goijjé. Goríle yó íte cóor bóliyoré honó oinno manúic tóun. Étala ódde ki, tóore botbora de, cóore guggúa de. Ítara ki goré de? Golot goré de. Ítara ki botbora diyó no, guggúa niyó no, ítara golot goré de, golot raábari goré de. Ítarar ficottí duñre de, ítara háñttua háñttua gadár ahol loiyóre manúice duñre de óde de. Hé, háñttua háñttua, nam dóri no hoir. Óde nam dóri no hoir. Te zok, giyé. Tóile híin buzí faribólla bóliyoré, nomás ho rakát, ho niyot, hítarar bútore dórmo hondilla asé, iín zanibólla onoráre cis iín diya giyé. Nizor demake basíyoré lo, córiyot decót asé aijjó, decór mazé iman asé aijjó, decót imanola koum asé aijjó, dindar manúic asé aijjó, basíyoré zargánte amol goró. Dusára point, U Zoye Mong hoódde híte uggúa ANP partir boro dhamic. Tóile te de asé, Rohingya koumoré, sobse bada Arkanor mazé ducmon Rohingya koumor honnúa ANP party. Kiyólla eçé bekkín Awai Rohingya Mog, Bangladecór Muckálir, Borical, Bandorbon, héndilla Khulna, Bagara, Potuhali hoódde héçe ek házar Mogor accíl. E Mog híine neeli, neeli, neeli Bandorbonot sára loi hínti hínti uçé zaiyóre, nese neti loi hítara hínti hínti hoçé uore uore uçíyóre ham goré deikkó né. Tóile ham iín de asé, héçe bútore asé de beggín Mog, hórappín. Toi tará ei foijjonto Ruáinggallái kuitte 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 aziya Ruáinggare báca banai felaiyé. Ruáinggallái kuitte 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 aziya Ruáinggare etobar mula Ruáingga decóttu dáiyoré agile goiyó, zaga motin zai faijjíl, zar zagat mazé te. Ei foijjonto ar zar zagat mazé te zaibolla buli óre Ruáinggattú ki nái, honó ekkán súliyot Ruáinggallá ar nái, furai giyói. Toi, súliyot no raké de hone, ódode itará. Ze ANP party ola, kiyá ANP party ye, ítara de asé, ítarar manúic zaga bar zaga beci, tará sit beci faiyé. Hítara ye, ódode maincóre ki goittó no dede, kessú goittó no dede, maincóre de asé, hál goittó no dede. Hál goittó no dede. Héçe bútottú ek dhamic, beci boro dhamic óiye de íba honnúa, U Zoye Mong hoódde híba ya. Íte de asé, Min Aung Hlaing loiyóre kessú manúic zaiyóre, kessú manúic loi Min Aung Hlaing loi zaiyóre dol ói giyói. Dol ói giyói ar partir maincé hoódde, hoódde íte añárattú honó partittú honó hotá no loiyóre. Íte hoódde keéngorí óre zaiyóre dol óilo goi, hoódde añára étalla ki goillám? Ítara hoódde 15 dinolla añára hoódde ham tíya gorá felaiyí, tattú ham loi felaiyí 15 dinolla en hoór. Tóile yar ageyó zibá niki, Khaing Sung Win hoódde Rasidongor MP bura burtazal zibá asé, híbaye nize baze Dhoktor Emoingga, zete ehón kura dhatoijja, ziyólot foijje 20-22 bosórolla. Toi íte loiyóre de asé duní zone zaiyóre, Naypyitaw mazé specialist 2017, 25 Augustor mazé óiye, eçé ítara gilde hoto dinor mazé óilde, ítara de asé 13 tarikká na 14 tarikká Augustor, tara Naypyitaw zaiyóre, foila parliamentor mazé asu tuli saiye, hotá tuli saiye, ítara eçé hotá tuli no fari, ítara abbar zaiyóre de asé Min Aung Hlaing loi specialist dol óiyoré, ítara special báfe, Arkanor mazé fouj operation gorá baiye hone, Dhoktor Emoingga kura dhatoijja loiyóre, Khaing Sung Win hoódde bura burtazani loiyóre de asé duní zone. Ar ítara fura kouza accíl, oinno manúic ziín asé, ín beggún fura party hísafe, kouza hísafe táikkil. Tóile aziya yó héndilla zaiyóre dol óiye goi, abbaró zaiyóre. Eçé mazé ekkán gorbor dahá zadde, íte dol óiye goi de yíanolla bútore goi ekkán kessú hoiyé de falla, en hoiyóre de asé honó party Arkanor mazé Mog party de aró asé, hítara honó ki ekkán kua goríbo buliyóre, yían goríbo fán laiggé de, étalla ki goijjé de, ítara hoóde, íte hoóde ammíng sára zaiyóre, partyr ammíng sára zaiyóre hoóde, uitarloi dol óiye goi Min Aung Hlaing loi, ítare étalla 15 dinolla añára ki goillám, tíya goráilam ítar ham. Sássi dilam de taré en hoór. Toi, yían kiyólla éilla hoilé de eçé decór bútore oinno party asé de ítara át tulibó, hotá tulibó, hotá hotá ókkol hoibó, hétalla buliyóre, aif neelaibó buliyóre. Lekin di feçáiye de yó tara 15 dinolla partyr uore honó ekkán nokca aibó buliyóre, tar uore, tor uore zouk. Añára toré hoddin bade abbar loiyum. Tor uore zouk en hoi tar uore fela diyé de. Lekin, tifor tafor gani, hoda ada tel, ada fani. Toi sibi sabiyóre ganire, ken, kela gas ekkán diyan gola di, óre taikka hól dire abbar dile, tura tura miyai miyaiyóre kela gas loiyóre tel neeruwa. Ín salonot dile fot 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 gore. Yá yó ek halotor Rohingyar fidor uore. Toi Khaing Sukha hoódde híte hoódde, Khaing Sukhar hóboror mazé Bormar military ye Arkanor mazé beca beci zala ula gorér. Arkanor mazé de asé decóitta maincóre guli gorér. Decóitta Mog, Rohingya boro dinolla honó mosola aiyér de no, íne Bengili, Bengili engor fattrigilar U Twain Sasing hoódde, íte hoódde, ki hoódde, hoódde Bengili ezzone duk faiyé en hoór, moijjé duk faiyé tin zone en hoór, lekin híte ar kiccú hoitó razi nai, Bengili en hoódde, íne direct Awai Rohingya Mog. Orijinal Bangladecór Muckálir. Tóile te hoitó saádde ki, hóde Bormá sorkare, Bormár militariye decóitta maincóre, am pablikore bicí duk der, duk der de híyanot mazé, mani ki, e bagir loi bole forai no faronor duara, ítara hóde decóittare maredde. E bagir loi honó dahotte bole forai no faille, toratori decóittare maribálla kucíc gore hóde decóittare marede. Hóde ar nai no fadde tolla, Bormá sorkare hóde militariye Mogor loi hóde rani no goribo, roni no goribo, mane hañsá hañsá no óibo, Mogor loi tebilot boiyóre hóde faisala no goribo, e bagir loi. Tara zitiyóre, militariye hóde zitiyóre baade faisala goribo, yián bafi táikke de en hoór. Kainsur Kaiye hóde Bormár militariye e bagire mari félai baade tóiyore decóre cánti tanibo de. E bagi furai félai baade. Noóile decóre cánti no anibo. Toi decóre e bagiye solla dedde ki, hóde decóre cánti tanibolla buliyóre e bagi loiyóre boiyóre hotá hoó. E bagi loi boiyóre hotá hoó, hotá hoiyóre tebilot boiyóre, tóiyore hotá hoile añára de asé tore cánti keéngori anibi de yián tore buddí diyum en hoór. Lekin ítarar loi boiyóre hotá hoile mottor hondilla óibo de yián elaka sir ói zaibo. Eddúlla to yián añárar niya, ikká nuwais ne, ikká añárar hókum solibo de ne, ikká tor hókum solibo de, héndilla ói zaibo. Oddók, ikkáre ikká 5 minit ikká nuwaibi, tui ukká táibi diya. Ikká nuwaicá, yián añárar hókum solibo de, añára tes loiyum, añára en goijjum, en goijjum, hoi ikká sir ói zaibo goi de. To sira gorile mottor sira di félaile Bormá sorkaror uore, sorkari bafe, duniyabi bafe, hítarar uore ekkán pressure aró mozbutor sáñte ai fare. Lekin ehón mozbutor sáñte aiyér decót, aiyér añára aró kessú holla baijjai saáiye na, siyasi ham gorí saáiye na, en hoi decóittare maredde, decóittare marile Mogor uore tuli dibo, Mog bagir uore. Mog bagiyó de asé, musolmanore maredde, militarir uore tuli dibo. Tóile mocakel, mosibot de asé aró dhoóñr óibo. Aró dhoóñr óile aró bicí de asé, mosibot dhoóñr óile de asé duniya olai aró bicí mozbut goríyore dekíbo, dekíle ar kessú faisala nama gorít fare en hoiyóre híkka ekkán bafedde, lekin híyan óibo de héndilla honó ekkán rasta nái. Duniyair mazé eto boro mamala ói giyói, mamala yián, yiánoré rukíbolla honó zu nái. Tuáñra ze ziyót asó mozbut gorí táko. 5 bosór, 2 bosór, 7 bosór, 3 bosór óile ekkán mozbut gorí bacá bañdó. Toi mozbut gorí bacá bañdí, yót táibolla kucíc goró, óre mamala aijjó bicí dhoóñr dahá zar. Aijjó bicí dhoóñr dahá zar, 100 mazé 7 ana ódda no ólor aijjó. ICJ t gilam, ICC t gilam, UN Security Council ot gilam, aró hoto dóilla council, mouncil zedún asé, bekkúnot gilam, 95% táki giyói, 5% óiye de bana. Ho percent táki giyói? 95% táki giyói. Ín goríyore aite no óibo de no óibo, lekin pata nahi main zinda rahun ya na rahun. Hoi no fari añí, ziyata tái ne no tái, lekin tuáñra asó de óile lot faiba, kucícot táile. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.